Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar safari zuhur di bulan Ramadan 1445 Hijriah. Salah satu tempat nang terpilih untuk menggelar safari zuhur adalah Masjid Sultan Suriansah Banjarmasin nang berada di Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa, 19 Maret 2024. Dalam kegiatan ini diisi pula dengan tausiah keagamaan serta penyerahan bantuan sembako ke masjid-masjid. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar safari juhur di bulan Ramadan 1445 Hijriah. Salah satu tempat yang terpilih untuk menggelar safari juhur adalah Masjid Sultan Suriansah Banjarmasin yang berada di Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa, 19 Maret 2024. Dalam kegiatan safari juhur Ramadan, selain melaksanakan salat juhur berjamaah, diisi pula tausiah keagamaan serta penyerahan bantuan sembako ke masjid-masjid. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ditakuni Prima TV memadahkan, safari juhur akan rutin dilaksanakan dengan mengunjungi sejumlah masjid yang tersebar di lima kecamatan se-Banjarmasin. Tujuan kegiatan safari untuk mengisi kegiatan positif setelah bulan Ramadan serta menjalin silaturahmi bersama warga. Menurut Ibnu Sina, dalam kegiatan safari juhur Ramadan diserahkan pula bantuan sembako wan bantuan lainnya. Selain itu, ada pula beberapa masjid yang mendapat bantuan dana hibah dari pemerintah kota untuk tahun 2024. Dan secara rutin kena beberapa masjid di beberapa kecamatan. Ini maksudnya tujuannya agar seluruh ASN, terutama pejabat eselonnya, itu bisa sholat berjamaah bersama masyarakat, sholat zuhur, dan ya ada suasana berbeda lah dengan suasana hari-hari lain. Bahwa ketika teng jam 12 kita udah siap-siap sholat zuhur gitu. Karena kita harus menuju ke masjid yang kita sepakati, kita tuju. Sekaligus untuk menyerahkan bantuan, bersilaturahmi, dan mudah-mudahan dengan keakraban itu terjalin komunikasi yang baik, keakraban antara masyarakat, pengurus masjid dengan jajaran pemerintah Kota Banjarmasin. Sekaligus bisa menyerahkan bantuan sembako dan juga bantuan-bantuan lain yang sudah disiapkan sebelumnya. Itu aja harapannya. Ada kriteria khusus nggak, Pak, masjid mana yang Oh, enggak, enggak ada. Yang akan kita datangi untuk yang safari zuhur ini bebas saja sebetulnya. Kemudian kalau yang untuk berbuka puasa memang sekaligus penyerahan bantuan dana hibah untuk masjid yang mendapatkan hibah tahun ini. Daftarnya ada di Kesra. Ibnu Sina berharap, safari juhur nang saban bulan Ramadan ini dilaksanakan bisa mempererat tali silaturahmi wan bantuan yang diberikan dapat bermanfaat gasan sabarataan.